Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma, neɣ le direct-agi spécial. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ, llan wid balak ur slan ara, ur ẓran ara, balak ur tbiɛen ara timlilit i d-yellan ass-agi deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akk d terbaɛt n Niger, umi qqaren l'US Gendarmerie du Niger. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli tessuli temlilit-akini akka tura, waḥed n 8 ddqayeq akini tura, tessuli temlilit-akini s rrbeḥ n terbaɛt n JSK, sin yiswiyen ɣer ulac, d yiwen ugemmuḍ lɛali, c'est un bon résultat. Isi ara ifak Mass Bouzidi Yusef, asleɣmay n la JSK, akken teẓram, ad iruḥ, donc ifuk leqdic-ines avec une victoire, s rrbeḥ nniḍen. Malheureusement, ad iruḥ, akken teẓram, xaṭer llant tlufa en interne, i d-yenna Crif Mellal, aselway n la JSK, yenna-d dayen i yeppusin bac ilaq ad iruḥ Yusef Bouzidi, xas akken i mi d-yewweḍ les résultats-ines positifs, akken ma llan, les matchs, deux matchs nuls plus surtout les victoires, snat les victoires akini contre la gendarmerie du Niger, rnu tin n Cclef, akk d takini, donc voilà, ifuk s la victoire akini, dayen normalement ay sferḥen les supporters s la victoire akini, qualifier la JSK, donc i le prochain tour, voilà. Ma tebɣam kan ad nwalit anwa i d-yekkan akkit di temlilit akini taneggarut n Yusef Bouzidi, d asleɣmay n la JSK, akka wen-nniɣ ad iruḥ. Donc, wi d-yukan, wi d-ikecmen di lmezwir, ikcem-d Ḥadid, akka d-tettwalim dakini, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Bwaɛli, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Ɛebdi, Bunwa, Lɛurfi, Qeddur Crif akked Ben Sayaḥ. D wikini i d-yekkan, i d-ikecmen deg uḥric amenzu n temlilit akini. Donc, kecmen-d, uraren 7 dqayeq mbeɛd, yewwi-d Ben Sayaḥ iswi amezwaru, ur t-yerrat ara, yewwi-d iswi amezwaru n la JSK. Umbeɛd rjan mi d aḥric wis sin anda Uqasi yuli-d la défense bac akkenni ad d-yawi iswi nniḍen, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Wi d-ikecmen les remplacements, Uqasi dɣa ikcem-d deg umkan n Bunwa, Ben Cɛira ikcem-d deg umkan n Ayt Ɛebdeslam, Buleḥya ikcem-d deg umkan n Qeddur Crif, Fellaḥi ikcem-d deg umkan n Rayaḥ, Cixi ikcem-d deg umkan n Suyad. Voilà, d takin i d la rencontre pratiquement. Nekk ad d-iniɣ kan walaɣ-tt di tiliẓri, di tilivizyu, walaɣ-tt, elle est juste moyenne, uya d imyurar n Niger xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-awin, meɛna ula d nutni ulac la réussite zdat les bois de la JSK qui était plus forte, mais meɛna timlilit, elle est juste, nekk ɣur-i, elle est juste moyenne, c'est pas du grand football, akken qqaren, i nettwali anda nniḍen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad as-id-awiɣ akkagi, nniɣ-as ad d-nuɣal imahat deg yiḍ akini s yiwen srid anda nezmer imahat ad d-nesqerdec tilufa ɣef wayakini, ad wen-iniɣ, donc, timlilit tameddit akini, deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ akken nwulef, ad nɛiwed ad d-nawi le résultat-yakini, ad d-nawi fell-as, En même temps, ad d-neḥku kra n tlufa, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ deg yiḍ-agi, di Micro Ouvert. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilit, surfet-iyi, ttqɛideɣ-d yiwet n temsalt dagini bac isra nruḥ. Donc, voilà, le match d wakini, d'ailleurs, c'est pas grand-chose. Le match, il n'a pas été quelque chose, ad s-nini, exceptionnel, neɣ, donc, voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.